Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗнче вулавӑшсем хӑйсен пӗлтерӗшне ҫухатмалла мар. Ҫапла пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ те республикӑри библиотека ӗҫченӗсем. Аталану ҫул-йӗрне, цифра трансформацийӗн ӗҫне вӗсем республикӑри мастер-форумра сӳтсе яваҫҫӗ. Тӗл пулӑвӑн пӗрремӗш кунӗнче вулавӑш ӗҫченӗсем Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗн, Чӑваш Республикин пӗрремӗш Президенчӗн Николай Федоровӑн «Во дни сомнений» кӗнекипе те паллашрӗҫ. Вулавӑш мӗнлерех аталанасси пӳлӗмрен те, юсавран та мар, чи малтанах унта тӑрӑшакансенчен килет. Ҫавӑнпа та кӗнеке культурин управҫисен ҫӗнӗ технологисене алла илме, проектсене пурнӑҫа кӗртме пӗлмелле. Креативлӑ шухӑшсене ӑҫтан илмелле? Ӑна креативлӑ пулма пултаратпӑр-и эпир? Ҫавӑн пирки те пирӗн ӗҫлӗ калаҫу пулӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ кӗнекесене, вӗсемпе мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен, электронлӑ документсемпе мӗнле ӗҫлемелле, вӗсене мӗнле упраса хӑвармалла. Паллах, кашни библиотека тӗрлӗ тӗслӗ пулмалла. Вӗсем интереслӗрех ӗҫлемелле, пӗри тепринчен лайӑхрах ӗҫлемелле. Республикӑра вулавӑшсен аталанӑвӗн стратегийӗ те ӗҫлет. Вӑл 2030-мӗш ҫулчченех пурнӑҫа кӗрсе пырать. Пӗлтерӗшлӗ документ ял-хулана ҫӗнӗлӗхсемпе пуянлатма та май парать. «Культура» националлӑ проекта хутшӑнса Комсомольски муниципаллӑ округӗнчи тӗп библиотека 10 миллион выляса илме пултарчӗ. Паянхи куна ҫак укҫасене Укҫасемпе эпир ҫӗнӗ кӗнекесем тата юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр, ҫӗнӗ техника, ҫӗнӗ оборудовани илетпӗр. Форума пуҫтарӑннисен асӗнче Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗн Николай Федоровӑн «Во дни сомнений» кӗнекипе паллаштарни те юлӗ. Чӑваш Республикин пӗрремӗш Президенчӗ ӑна хӑйӗн ашшӗне, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакне Василий Федорова халалласа ҫырнӑ. Кӗнекесем ҫырмасӑр пурӑнма йывӑртарах. Питӗ чун-чӗререн тепӗр чухне ыйтать, каласа пар-ха тет, мӗнле пулнӑ, мӗн пулма пултарать, мӗн пире хӑратать, мӗн пире ӗмӗтленме пулӑшать. Ҫав ыйтусем йӗри-тавра манӑн шухӑш, кӑмӑл мӗн пур чӗрере, ҫавна ҫыратӑп та. Вӑрҫӑ тата тӑнӑҫлӑх, ирӗклӗх, культура, пуласлӑх – ҫак тата ытти ыйтӑва уҫса пама тӑрӑшнӑ автор. Форумра Николай Федоров регионти вулавӑшсене 500 экземпляр кӗнеке парнеленине ҫирӗплетекен сертификата Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗн ертӳҫине Роза Лизаковӑна пачӗ. Эппин, ҫитес вӑхӑтра «Во дни сомнений» кӗнекепе республикӑра пурӑнакансем те паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Борис Андреев.